Halo rekan-rekan semua. Apa kabarnya? Senang rasanya bisa berjumpa kembali dengan Anda, dimanapun Anda berada. Tentunya di channel informatif Dinalate. Sebelum kami sajikan informasi menarik yang bermanfaat untuk rekan-rekan semua, jangan lupa untuk sedikit melakukan senam jari dengan cara menekan tombol like, share, dan subscribe, agar channel kami dapat terus berkembang dengan terus update beberapa video lainnya. Kami juga tak lupa selalu mendoakan rekan-rekan semua yang telah like, share, dan subscribe agar selalu diberi kesehatan, dimurahkan rezekinya, serta dilancarkan aktivitasnya. Amin ya Rabbal Alamin. Rekan-rekan semua, pada tayangan kali ini kami ingin memberikan tips dan langkah bagaimana cara mengatasi batuk dan flu yang efektif. Batuk dan flu merupakan serangkaian penyakit yang tentunya sangat menghambat dan mengganggu aktivitas kita sehari-hari, apalagi saat ini tengah masuk perubahan musim menuju musim penghujan. Bagaimana cara mengatasi batuk dan flu dengan efektif? Yuk kita simak tayangan berikut ini. Batuk dan flu adalah dua kondisi umum yang sering dialami banyak orang, terutama saat musim dingin atau saat sistem kekebalan tubuh sedang menurun. Batuk adalah refleks alami tubuh untuk membersihkan saluran udara dari iritasi, lendir, atau benda asing. Sedangkan flu atau yang dikenal dengan influenza merupakan infeksi yang disebabkan oleh virus menyerang sistem pernapasan manusia, hidung, tenggorokan, dan paru-paru. Gejala flu biasanya muncul tiba-tiba dan lebih parah dibandingkan dengan pilek biasa. Batuk terbagi menjadi dua jenis kategori, yakni batuk kering dan batuk berdahak. Adapun penyebab batuk diantaranya: 1. Terjadinya infeksi yang disebabkan oleh virus atau bakteri. 2. Asma. 3. Alergi. 4. Terkena asap rokok atau terhirup polusi udara. 5. Penyakit paru-paru kronis seperti bronkitis atau penyakit paru obstruktif kronis. Sementara itu gejala flu juga dapat terlihat seperti 1. Demam. 2. Batuk kering. 3. Sakit tenggorokan. 4. Hidung tersumbat atau meler. 5. Nyeri otot atau tubuh. 6. Sakit kepala. 7. Kelelahan. 8. Terkadang muntah dan diare. Flu disebabkan oleh virus influenza. Virus ini sangat mudah menular melalui percikan udara saat orang yang terinfeksi batuk, bersin, atau berbicara. Mengatasi batuk dan flu memerlukan pendekatan yang mencakup perawatan diri, pencegahan serta mengkonsumsi obat-obatan. Beberapa langkah yang dapat dilakukan untuk dapat mencegah batuk dan flu seperti informasi berikut. Melakukan perawatan diri. Perawatan diri untuk menghindari penyakit batuk dan flu dapat dilakukan seperti melakukan istirahat yang cukup. Dengan istirahat dapat memberikan tubuh waktu untuk pulih. Kemudian hidrasi. Hidrasi merupakan minum banyak air, jus, atau sup untuk menjaga tubuh tetap terhidrasi dan membantu melonggarkan lendir. Makan makanan bergizi. Dengan cara makan makanan seimbang yang kaya vitamin dan mineral untuk memperkuat sistem kekebalan tubuh. Serta menghirup uap, yakni menghirup uap dari air panas atau mandi air hangat dapat membantu meredakan hidung tersumbat dan melembabkan saluran napas. Selain itu batuk dan flu juga dapat dilakukan dengan cara melakukan pencegahan seperti mendapatkan vaksin flu tahunan untuk melindungi diri dari virus flu. Mencuci tangan secara teratur dengan sabun dan air selama setidaknya 20 detik atau menggunakan hand sanitizer berbasis alkohol. Menggunakan masker, terutama jika Anda atau orang lain sedang sakit, untuk mencegah penyebaran virus. Menjaga jarak aman dari orang lain, terutama di tempat-tempat ramai. Dan untuk rekan-rekan semua, pada tayangan kali ini kami juga memberikan tips tambahan untuk mencegah serta mengobati batuk dan flu selain dengan metode pendekatan dan pencegahan seperti melakukan konsultasi dengan dokter.
Jika gejala batuk dan flu tidak membaik atau memburuk, sebaiknya konsultasikan dengan dokter, terutama jika Anda memiliki kondisi kesehatan yang mendasarinya. Dan hati-hati dengan alergi. Beberapa orang mungkin alergi terhadap bahan-bahan tertentu, jadi pastikan untuk mencoba dalam jumlah kecil terlebih dahulu. Demikianlah tips singkat kami mengenai pengobatan, pencegahan batuk dan flu. Semoga bermanfaat untuk kita semua ya Dina Lovers. Sampai ketemu pada tayangan berikutnya ya rekan-rekan semua. Terus update tayangan Amboy kami dan dukung tayangan informatif kami lainnya ya. Terima kasih, sehat semua untuk para Dina Lovers.